So hari ni kita akan tengok actually this is chapter 5 in our syllabus, Enterprise Network Architecture. Okay, so in this chapter we are going to have a look again at the hierarchical line design model. So kita nak tengok balik what are the layers dalam Cisco punya hierarchical line design model, and then lepas tu kita try to extend what are the other options yang kita boleh guna untuk design, untuk include on top of campus network architecture, kita tambah lagi elemen-elemen lain. Okay, so first of course you kena recall balik apa maksudnya kalau Cisco punya hierarchical line design model. So basically ni adalah the 3 layer model yang kita sebelum ni kita tengok selalunya kita tengok daripada access layer sehingga ke distribution layer. Okay, so kemudian kalau kita gunakan the OSI punya distribution layer switch tu, layer 3 switch tu, sebenarnya kita juga boleh gunakan the distribution layer switch untuk another layer which is the core layer. Okay, so secara ringkas access layer adalah layer yang paling dekat dengan user, so dia bagi access kepada network, that's why nama dia access. Alright, so next the distribution layer is basically where we aggregate. Aggregate maksudnya kita kumpulkan. Jadi kalaulah katalah di sini kita letak access layer switch untuk user dekat katalah satu bilik. Okay, dekat satu building ada tingkat pertama ada 2 bilik for example. So satu access layer switch di bilik 1, access layer switch di bilik 2. Jadi macam mana kita nak combinekan traffic daripada 2 bilik ni? So we aggregate menggunakan distribution layer dalam hierarchical design. Okay, next kalau kita ada VLAN. VLAN dekat kita punya access layer switch, di distribution layer switch lah yang kita control the boundary. So VLAN punya information will not go to the core layer. Okay, sebab core layer ada tugas dia yang lain. Jadi kalau kita nak buat routing between different VLANs, we do it at the distribution layer. So it acts as a control boundary. Okay, so kat sini kita boleh buat filtering. For example, kita nak filter traffic apa yang boleh lalu between the access layer switches. Okay, alright. So core layer, okay, so also known as the backbone. So tugas dia kita dah tak nak buat any filtering, whatever processing yang besar. For example, control tu lah, control processing kita buat dekat distribution layer. Dekat core layer, tugas dia hanyalah untuk hantar high speed connection, bawa high speed traffic. So tugas dia mesti dah tahu nak bawa ke mana dan hanya paskan dengan laju. Okay, so tugas tu di sini. Jadi kita tak nak burdenkan core layer ni dengan tugas-tugas yang lain. So selalunya dibuat di distribution layer. Okay, so untuk hierarchical line design model, although we know dia ada 3 layer, okay, tak wajib lah untuk kita follow design ni strictly. So maksudnya tak semestinya kita buat 3 layer kesemuanya. Kalau company yang kecil sebenarnya dia boleh gunakan hanya 2 layer. So maksudnya kalau company kecil dia tak mampu nak beli banyak devices, and mungkin size dia taklah begitu besar yang memerlukan satu separate layer untuk buat routing yang laju. Jadi kita boleh gunakan 2 layer. So selalunya 2 layer ni kita refer kepada sebagai collapsed core lah. Right. Okay, jadi disebabkan cara Cisco bagi hierarchical line design model ni, maksudnya it's very flexible lah. Okay, so it depends on the characteristics of the network. Jadi ini sebenarnya one of the characteristics adalah size lah, right, dan juga the cost structure of that company. Okay, so for example dia bagi contoh sini, a small campus in a single building. Jadi company kecil lah mungkin ada satu local area network dalam housing just one building. So kita tak perlu connectkan multiple blocks for example. Therefore it means we do not need as much
connecting devices. So dia buat 2 layer. Then kita boleh copy this structure. Dia macam corak batik stamping kan. We can copy this structure, and then kalau kita nak besarkan size, kita copy to another unit, dan seterusnya, dan tambahlah core layer. So this pattern you akan selalu jumpa lah. Maksudnya kalau dalam Cisco, mostly design dia akan buat macam ni. Jadi sebab dia senang dan kita boleh copy lagi satu unit benda ni to another unit. Mungkin kita letak dekat satu blok yang lain. Katalah ni satu building, dan copy lagi structure ni dalam building yang seterusnya. Okay, so maksudnya this is called modularity and also scalability. Jadi when we do that, we copy and paste tu. Jadi kita buat design yang make sure the same services adalah provided by all the places. Okay, kat semua tempat lah. So sebesar mana pun company tu, kita boleh reuse the design. Okay, so kita tengok balik in detail setiap layer. Let's look at the access layer. So nama lain dia juga adalah network edge. Alright, so bila network edge ni maksudnya di tepi sekali. So it's the endpoint. So apa yang ada dekat endpoint? Of course lah user punya devices. Alright, so boleh tengok di situ we have personal telepresence, kita ada printer, we can have multiple mobile devices, your laptop, your mobile phone, your tablet. So semuanya adalah user devices lah. Okay, so access layer ni tujuan dia untuk bagi connectivity. Alright, so dia boleh sama ada wired ataupun wireless lah. Walaupun kita tengok mungkin dekat kita punya simbol selalunya melambangkan access layer switch yang wired tu, but it actually means all devices that provides connectivity, either wired or wireless. Alright, okay, so this is the core yang kamu belajar okay, untuk subjek ni. Maksudnya one of the duties dekat access layer switch adalah kamu separate your traffic between the users, mungkin menggunakan VLAN. Okay, dan juga kalau kamu tengok design ni, these access layer switches are never connected to each other. How do they communicate? Is usually by going through the distribution layer switches. Okay, so that's one core design of the hierarchical LAN design model. Okay, so tujuan dia adalah ensuring that the network is protected from malicious attack. So usually selalunya kita separatekan traffic ni mungkin by department ataupun by tingkat kan. Ada beberapa cara kita nak divide our traffic through VLAN, tetapi selalunya memang tujuan dia adalah untuk asingkan. For example, departments, kalau finance department mungkin mengandungi information yang very private, so tak semua employees boleh access. So that's how we separate the traffic between the end users. Okay, so kita takkan connectkan access layer devices ni to each other. The only way that they are connected mesti melalui upper layers device. Okay, alright. So also kat sini, since kita ada bermacam-macam jenis end device, okay, jadi datanya pun mungkin bermacam-macam jenis dan ada priority masing-masing. Jadi dekat access layer switch juga kita boleh implement quality of service, trust boundary, and also quality of service mechanisms. Okay, so kita dah boleh filter dekat sini what are the kinds of traffic and what are the priorities yang kita nak bagi dekat different traffic tu. Okay, so kalau dalam network tu mungkinlah dia punya internet connection adalah limited, ataupun mungkin dia hanya utamakan connection untuk traffic yang critical. Jadi dia nak make sure proper bandwidth is allocated to the proper traffic lah. Satu benda, for example, to satisfy the end user's quality of experience. Maksudnya masa dia gunakan tu mesti dia nak ada experience that it is very efficient, tak ada downtime, critical missions get established very easily dan sebagainya.
Okay, so next is the distribution layer. So like I said, tujuan dia adalah untuk aggregate the access layer. Lagi satu, dia nak bezakan the boundary between the core layer dengan the access layer. So access layer adalah untuk user. Jadi kat situ tugas dia untuk asingkan traffic kan. Tapi dekat distribution layer, dia akan terminate pengasingan traffic ni. For example, VLANs ni dengan bagi, maksudnya VLANs configuration tu antara distribution layer dengan access layer sahaja. Core layer dah tak nampak dah perbezaan VLAN. Dia nampak semua traffic sama sebab tujuan dia adalah untuk fast routing. Lagi satu, functions like layer 2 punya functions like spanning tree protocol. So kaki distribution layer switch yang connected to the access layer switch sahaja yang akan implement spanning tree protocol. So maksudnya dia implement layer 2. Okay, tapi the distribution layer switch punya interface yang menghadap kepada core layer is no longer worried about blocking. STP punya blocking tu tak ada sebab dia nak paskan traffic dengan laju. So itu maksudnya control the boundary ataupun asingkan between the core layer and the access layer. Right? So lagi satu, sebab like I said, core layer ni tugas dia adalah untuk route traffic dengan laju. Okay, jadi tugas distribution layer kat sini, dia summarize IP routing information. So dia bagi jalan yang dah paling efficient lah. Right? So semua routing information yang panjang-panjang dia akan pendekkan dan paskan kepada core layer. Okay, traffic kategori ini nak paskan ke mana. Jadi core layer hanya tahu paskan ke pada interface yang betul. Okay, jadi bila kita buat separation ini, alright, so katalah ada masalah routing. So kita tahu nak troubleshoot dekat mana, kita tahu nak detect kat mana masalah ni sebab kita dah separate kan the kinds of duties ni. Maksudnya for example lah, di sini kita buat IP route summarization. So kalau ada tersalah, kita tengok dekat distribution layer sahajalah. Maksudnya dekat core, it only follows the routing information. So bukan ada configuration. Okay, so you've learned about availability, for example HSRP, right? So cara Cisco punya hierarchical LAN design model ni adalah dia buat redundancy. Okay, so design dia adalah dia letakkan distribution layer switch in pairs. Okay, so dia punya pattern ni macam ni lah. So maksudnya pattern ni common. So kamu boleh copy. Jadi kena ada at least dua distribution layer switch dan setiap satu akan ada redundant connection to each of the access layer switches. Okay, so when campus buildings are geographically dispersed, distribution layer switches can be located within the buildings in order to reduce the number of fiber optic runs. What that means is it needs to be in the same building as the access layer switch. Alright, jadi kabel yang kita perlukan hanyalah untuk connect between the two distribution layer switch. Okay, so jadi dengan design ni juga dia kurangkan the need for multiple cables lah. Maksudnya yang banyak-banyak kabel tu adalah between under the same building. Okay, so the last layer is the core layer. Alright, so tugas core layer ni basically adalah for fast routing lah. Kita nak paskan traffic yang laju. Okay, jadi tugas-tugas yang filtering dah dibuat oleh distribution layer switch. Okay, so kalau company yang nak pilih between collapsed core ataupun 3 layer ni, okay, so Cisco ada bagilah basically some kind of guideline. So as networks grow beyond 3 distribution layers in a single location, organizations should consider using a core layer to optimize the design. Maksudnya kalaulah network tu size dia memerlukan more than 3 distribution layer switches, maksudnya nak connectkan banyak access layer switches, jadi it is advisable untuk kita gunakan a core layer switch. Okay, so one of the reasons adalah kita comparekan kat sini
Kalau nak ada multiple connectivity, satu switch ni connect kepada semua switch yang lain kan. So just imagine ini adalah site-site yang remote, mungkin dekat different states ataupun dekat different countries. Ini katalah ini distribution layer switch. Okay, if you want to have multiple connectivity dekat semua site ni, ini dia punya complexity dia. Link ni kena ada semua. But if you provide a backbone layer, for example the core layer, okay, dia akan reduce dan the complexity kita hantar kepada satu center dan center tu hubungkan dengan yang lain, okay, site yang lain. So itu maksudnya. So tugas core tu adalah fast convergence. Okay, so on top of that, of course lah, provide scalability lah. Bila kita kurangkan complexity ini kepada ini, once we want to scale up, kita nak besarkan company, kita tak mahu network kita jadi lebih kompleks. Kita nak jadi lebih mudah, kita nak manage. So we need the core layer. Alright, so it provides interconnectivity between the end user and the data center, the private cloud, public cloud, the one internet edge. So ini nanti kita akan tengok maksudnya apa lagi option on top of our campus network. Campus network tu refer kepada LAN kita, local area network design. Okay, so campus network kita design menggunakan hierarchical LAN design. Okay, so dalam hierarchical LAN design ada access, distribution dan core. Right, so that's the gist of our hierarchical LAN design model.